amat tumilo mongan thilo ma thilo pu. Kachiru pon kam kethe. Nai bom kumat kumat tu abi. Oh, latum lo nang jam chok pon jo. Latum lo. Latum bang 203 bhag do. Latum banghini lo nang jam chok pon jo. Ini nang neli jirpo lo he. Latum. Lapen hala. Hala ke Maising Timung lo. Lake Khoring hi lo. Latum si nang jam chok pon tumilo mongan thilo ma thilo pu. Latum mina ko. Lasi. Oke. Oke. Seta laso jutang abang ke itum pavir nangpo. Laso jutang pavir nangpo. Seta High Court pen PIL case dokok, sub judice case dobom ahut ke, laso ke jong honda eviction ne. Abatai batai thanlo, kachingvai ta thanlo. Lapen ke latum arju thekthe ma, neli photo, a photo ke ai mesen mo ada laso chetheklo. Ekdom daksi dutuna kai paka ma, mir alek krok paka ma daksi neliphan ke nangdong nilo. Hala nangdong ke tum nang ke nilong sito na chara dun dun do. Hala jirsong diso pi ne. Lasi sandal na chiro ipo de phansi nangdong dong da. Lasi, lahai jutang ke helo. Kalima kana, ilitum mesen ajutang, ilitum ingsamjin pen, ning isipet pen, ingthir isipet pen eklai vet dolap long te, ilitum neli der de, ningkan kevang bom ke, hemprek longvek iban ilitum. Rat aphan kachobai, asai angdeng isi kethanlo. Dak Borjan constituency. Apor na tu. Lasi, Borjan constituency along solar project dak nangbipo. Dak solar project bilo pulote, dak kedo-an ta voreng avarsai longpo. Number one. Number two ke, solar project dolo pulote, atum arai an ke khela nangpo. Angton si kelang po. Number kethom ke, hadak kedo atum an ke current a-bill pi nangnelo, akejoi pen chethor nangpo. Number four tangte, council asor ta, dak council asor ta revenue longpo, anke non atum thata, solar pen longpo, hydro project pen longpo, Longthom hydro project longpo, Longthom pen council, forest council along ne, la Longthom pen, Longthom pen ladak chiri suri hini dak kepiji. Langlokso lapen ke Amri constituency. Hala dolo pulote latum kakhoros ke 20,000 crores. La dolo pulote voreng avarsai bang 60000 ke council pen itum pidun longpo 100%. Lapen ke ilitum council la kethom a-project pen revenue kelongdunji, aikon naita 1000 ke council asor longdunpo, thousand 1000, 1000 crores. Lalo pulote ilitum non ason Orunodoi kepi, Congress kepi un-e, non la dom tin pharo kre-phokep kepi un ason, ningkan kethom aphi lo pulote, ilitum ta council atangka, emethang ekeng kacharjap atangka, nanglitum aphan, adon tin sakori atum aphan, cheklo jon pen, 5000 tangka, nangkirjut nang. Acheklo vang, acheklo vang, edon pen sakori keme atum aphan 5000 pilongpo. Orunodoi pen nangpo, 25000. Anke 6250 longpo. Sang akejoi, ration card akejoi, lapen ke se kachelangji aphan, Ayushman Bharat card, ningkan isi pen lakh pho tangka akejoi, self help group atum ta 10000 non nangronpo ma cheklo. Non bes ke 28 lo keronpo. 10000. Lasi nangtum ta 10000 self help group atum ta longpo. Lasi don mali atum, apor ta dolo, lapen ke, neli hadak, hadak ta, Sainik School along itum chijinso meme. Haladak kelang dam ahut, Surjya Rongphar neliphan nangpulo, ladak Kuki pen Karbi laso aron ahut, char sai balo, beng rui ma bang pan nangte. Ha? Bang kre-sirkep atum, aphi si neli karjulong. Bang kre-sirkep atum, koki, okchun pran atum itum Karbi atum aphan, apran ingdet. Lasi latum aphan, nelidak achatai pen ta pimremlo, lason ok lam lo keklem a-Kuki atum aphan, nelidak pen ta pimremlo. Lapen ke neli chechaklo, alangtum aphan, atum alangtum aphan, neli lakh pho pho tangka piji pu. Lapen ke, laso chiklo, mate Durga Puja aphi tame, lakh pho pho tangka, prapjin pen pipo pusi neli latum aphan chini tame. Lapen ke, halatum, adai mepin nangkithi atum aphan, haladak ta, neli ta, scheme patiarlo, laso keklem ponji asai tengka, neli klem ponpo pusi pachinilo. Don mali atum, apot tame, neli isi isi pen, neli ta, bivetlo, lapen computer pen hadak neli council asor atum, planning board atum aphan bivetpo, latum aphan scheme patiarpo, nangtum pinpurlo, application an tame, neli, ningkan isi ningmong kapechok etji aphan, bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo don mali atum. Kata kata pulang. Independent 60 alongle ke council pen pipe, lapen ke kipiji kali, 1 inchi alongle ta pipe lapen pithekthe don mali atum. Rat aphan kepamanghu, alo peklang seset, konon malam mo klem phulilo. Nane central pen, forest atangka vanglo, Tuliram Ronghang, 190 crores atangka, chodetpo, Delhi pen ke forest amen pen ke, sikai sida delo le don mali atum, kethan tam lata. Nepu alak kali akror kali, sikai sida Delhi pen forest amen pen, tangka nanglongle. Lasi Longklam Dunde atum si lahor da, lahor, lahador chini. Longklam Dunde atum si lahador chini. Lasi halatum ke council chena lole larat aphan kethan tam apa asai angdeng angselo. Kapeklang ta, laso kagos pine, nane ne ke computer lo biang dam klak, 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 klak po, jo, upa kagos peklang e. Kachobai don mali atum. La kachobai, kethan ta, mai meeting do thai ave, mai meeting do thai ave, ong ta, Gaurav Gogoi ke, ho neli sopo, amethang alongle, neli si aphrang neli he, amat neli sopo aphan, amen theklo neli sopo aphan transfer det. Amat hem krek et pu amat neli kekim ahem ke, neli contract le bom ahem ke, bidak amat neli sopo contract le bomlo. Amat la bidak si, Gaurav Gogoi ta mai meeting do thai ave. Amatsi, dak neli hem si, langdam ronglo la ketangte he. Kali na dan dan itu. Mana sana, asuri suri, elong ba constituency elong, mai meeting pidek lo atum ke. Lasi rat atum ke, alangliphan ke, people rejected, APHLC, Congress, lapen CPIM atum don mali atum. Achili chala dolo, sila Kolom Sing Teron ke hai ta, pini ke atum Team Karbi Anglong along kevang kete. Achili ta medak po konon kete. Kali bagala, achili chala ta medak po. Lasi rat aphan, kachobai asai angdeng ke, lake malomso vet. Malomso vet. Aphrang aphrang neli, atimo changson neli than na. Hu West Karbi Anglong neli soke class 8, 9 pen nang aporhe. ASDC amahang thekthela. ASDC amahang thekthela. Hala soke, je dak ke Monsing Rongpi bon kethurdun MLA, PDF pen. Diphu ta, dak Diphu pen ke, Jayanta Rongpi si kethurdun. West ke Holiram Terang. Halaso Holiram Terang West Karbi Anglong a-issue ke enle piloma election kechepe hai ke aphan. Piloma, halaso ke mobile avela, phone ave, lahai computer avela. Amatsi laso thanlo, Elwin Teron neli budi sarpo si nangthanlo, kagos ta nanglong. Leaflet nangpilo. Non neli pulo le chingnek si titi. Amat pilo nai pi leaflet. Jo. PK Mawlong, Meghalaya Chief Minister, okay, Nagaland, Meghalaya Chief Minister pen Dhoniram Rongpi, ex, Tuliram Rongpi chini minister, Khorsing Bey ke, laso ke CEM lo, Khorsing Bey bang thok agreement kuri amat, Block 1, Block 2 along le, Meghalaya aphan chojor det. Leaflet de kagos lahino. Lasi Holiram Terang aphan pehai non. Dondo nangdan si thurdun. Rat akong kanglo. Kevar link ta lake. Amuchet amuchet po. Lasi aphan pehai non pulote. Ilitum Block 1, Block 2 along neta. Ilitum keset po. Mane itum damdelo. Ladak ke duk dothu-et po, thip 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 luk pensi, Block 1, Block 2 along neta, dothu po po. Aphi ke election abang ke itum ta poster pibon dunlo, pehailo, haidet pen aphi ke Block 1, Block 2 ta chejorje. Ave than ave, ke election ke pehaiji aphansi, keklem chok. Amat aphi abang ke, ASDC amahang nangtheklo, ASDC pensi Holiram Terang thuronglo. Lasi, tharve kethor ke, abatai batai jongsi jorlo pulote, Team Karbi Anglong atharve ta nang bang medaji. Lasi, Team Karbi Anglong ke chini pakasi, Surjya Rongphar pen chenglo, Dorsing Ronghang pen chenglo, kedo-an, MDC, EM, CEM, Speaker, Chairman, MLA, MP, lapen ke rong, are, rong, arong sar kehai pen chenglo, rong abasapi atum kadokave atum aphanta, waita klarsap pensi kethanlo, netum ke tharve kethor ke, netum ke jorje, lapen jor thekthe, lapen jor ta jorje don nanglitum. Hokpet si kali, Hemprek ta itum hangji, hangji pu pen ke hangbom nangji. Hemprek longle tik itum sang nangne. Hemprek amen pen pini kithik kejang atum dopiklo.